Malo no, le vai non kala. Se o tātou talo. Ta maae anga le lei, le atua silisili ese lava lau o fio. Le atua lo whaavai ai le malo tu to tasi o Samoa. Mātou maita wina le nei tai au, le whaawau pēa lo wanga alofa, i lau pāle mene o i mātou o teitai o lo watunu. Mātou wala whai mai ma le fia, whaalongo ina o mātou tino se suinga fōu ina ua mai a mālolonga le pōngi sao le pō. Mātou vai le mawhanawhana o ave le lai tai ai, le lau ele o mātou lava le ato file li e. Whaafitai tele. Wa e so fōa i le soifua lau le lei ia i la atou nei. Maua fō i lo malosi le whaawawina le li e o tiute o whi au mangaluenga. Lo watunu fitalo lo ai le li e o whanau ia o aonga au whainga luenga le malo ma whala por putonga le li e ngalueina le nei aso. Mātou la sia lunga au wala te le vavave le li e. Mātou whaafitai o le afe se atua le ala. Se alofa lava ina a tele le li e lo walofa. O lo walofa e mua i lau whanau le li e ai muli lo utoa sa. Sili la mātou whaafitai ta mao le taulanga Sao nielo walo pele le faola tanga sili mo i mātou. Taula iai o mātou mana onga le li i. Ma whaatonu wholau ai o mātou tangata le atoa. Fo iervi inga ma le whane tanga i lau fio. O ea se isi atua mātou te sulu iai wana o oe le atua te whamangalo a mātou angasai. Ta maa whamangalo le nei pale meneni o mātou a leu. Whamangalo taitai le li ie whare e kāresia, whare malo, o mātou e taitai a inga mwhala potonga. Liuli walo mai au fofonga alofa ni o mātou whale tonga. Mātou manatua la mātou ngā luenga o amata le li ie le nei vai aso. Mātou te talo ia o ngā tonu lo mana le li ie whawhaingo fia ila mātou ngā luenga. Mātou manatua le tapua inga si o mātou watu nu. Ta mai e alofangia le li ia i lātou o lo pō le whala, ma theula le ula le li ia, whamanuia ia i lātou. Au whainga ruenga te tofi le li ia, o lo nononi manu mo sa mo i so se tuli manu le nei, lalolangi, whamanuia ia i lātou le li ia. Mātou te tālu i lau a fio lo mātou le atoa, fua i mai le tumu malau tamau a inga, e wha atoa toa i mātou tai toa tasi. Na yo mātou maua i le file mu. Fua i mai le fia yo mātou loto mātou te vivi i atu i lau a fio. O ai o afe i ai whanoanoanga o na o lau wala aupa ia. Wha mawhana e lau a fio ia i lātou. Mātou taro sia so se sa moa le li ia i le neila lolangi. Lo lafo mai la lātou maa mo le tamau ainga o lo mātou nei atunu. Wha manu ia lau a fio ia i lātou. Ono le suafa manu malo o Yesu ke riso le lima le faola o mato wole ma vala awa tuai. Amen. Faftai. O te whasisilatu ua amatalia nei tau rumanga le whono au whaitula whono. O te le mawhai o na moe o mata, pe mata moe o lau mata. Se ia o maua se mea fio ai le alii, le a fio anga mo le malosi o Iakopo. Le alii e,
ia saunia lau te talo e pei o le mea manongi e mui o luma. Ua mai asi tia le tātou taulanga osi le tua le nei tai ao, e le ngata e whaftai ailo nā lofa whauau mo i tātou. E se sufi se mangalonga, a wai sori nofo le savalinga. O tāru sanga foi e tāru si ai le tātou ngā luenga whauau. O a tātou fuafuanga e nā ona whata atia ese, ma tolo pō, ma wha moe lo nā lofa. A o ia e nā te wha mānava. O le vi inga la, o le wha manu foi ma le wha ne tanga. Ia tū mau pia ia te ia e wha vavau. Le atau ia o se ngangana le fonga fitalai e whātu lima wha wheiroa ia tu ai. E alo ia i le pa ia o le palemene. Le fiolau fionga le palemia ma le kapeneta, wha pia fionga i minsta langolango. Fiolau fionga le taitai o le tuangai ma le sui taitai. Fiolau fionga le sui fonga fitalai, sui mamalu o le palemene. Le a fio mai o whaulunga o mtanga luenga, whala po tonga tumoti e sio tātou malo. A fifu foi sui mamalu o le tātou watunu o tātou au whatasi le nei tai au. O te ofo alofa ma whata alofa atu. Lo o tou soifua manuia ma le langi e mamao. Tai au manuia, whamalo le usu. Sila whafonga tapu e mai o le tātou watunu, iau tūlanga whalupe lupeina, i le afua mai maunga te tele se i pa ia maunga iti. Iau pa ia whare tala lelei, pa ia whare malo ma mamalu whare anganu. Whatalo whatu lau palemene le nei tai au. Malo soifua manuia ma le langi e mama. Tātou te tau whai whawhitai, le alofa o le atua o mawhai ai o na tātou waulia mai i le nei aso fau. Iai le taritonunga, o loo manuia oe le atunu pele Samoa. Tāpua i maia, ma le manuia, le tāpua inga na i o tātou uso i sasai. Iau tūlanga whalangia, e mātou te whātalo whātu le nei tai au fau. Mā loso i fua manuia ma le langi e mama. Tāpua i maia, ma le manuia. E whaawa wai o tātou ngā ruenga le nei tai au, ia ngā lelei le ali e ala i lana whao unga mana. E whata mao a inga ina ai so o tau fina ngalo. Manuia tele le faufolau o usufono, ma usu ngā fono uma a le atunu u le nei aso, manuia foi le tāpua i mai a Samoa a toa. Tui nātou pepa. Mua. Pepa le palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu, numero fasfulu ono. Li potu le whainga pālota o lua filosofu lima. Official Commission o whainga pālota. Whāroa lo fio. Ngā luenga o le aso tau ne mālo. Whai taunga o tulafono tau whaofi. Tulafono tau whaofi o le whāti tau ino tupe, lua afe luas fumaleono, lua afe luas fumalfitu. Fe lafo inga whauau i lunga o le whai taunga whaalua, aso fono lima. Tōra pōtau na manga le fono au whai tulafono le aso wharaile na seima vai atu nei, o lo sa unoa le fionga le suis fono mo whale la tai ma sa matau. Tula i mai lau fionga le sui mamalu e whauau lau sa unoa. Fionga fong fitalai. Ia ai le tua le avano le sui mamalu e whauau. Olo tula i mai tai o malo, tua le avano lau fionga le ripani. Mole atu le ngā ngawhawhitai tele. Lau fionga le fonga le fono mo le avanoa. Ua manatu a le ito e le lafo le upenga Samoa, i nei fo itai au fau, mātou te awai whātasi le, asangi ma le whāpolo i le tua. Ai le ia mataina le nei itai au malama, le nei fo i vai aso fau le tātou ngā luenga. Ia mātou te awai whātasi le tātou taulanga o lewa mai o na esi tia. Ai whaleo ina le ngā ngawhawhitai, whailu leo e whai mafonga o le tātou malo, e ala i le tātou fontanga lo ia o le sa valau lia whapito ai
i le paia o le tātou palemene, ono le whalauloina o le anava mo le manuia o Samoa, sa whai wina le tuatua i le vai aso tēnei. Whale i naile ngang whaftai la wafionga le fong whetalai, ai mai se fo i sui mamalu uma o le palemene, sa fio atu, matala atu ao, ono le whatala ulatu o le tātou malo. Ka mele upu o atu o le ainga, o atua fo i o le nuu, o wale pa ia i ao atua, uso atua, atua o le whawono mai o atua. Kai ngane le tausinga wa tele a wā mulino uma se pulata emo to o lalo ngā fuafua. Whale i naile ngā whawhitai, i le pa ia o le tu malo loto whanga. Sa amwhai ngai le vea wā loto whanga muli fusi matama leu. Fio e le pa ia o la inga sale valasi, ma le lato tama. Fio ai fo i le fionga le sao na whapito. Tai nane si tangata malo na inga, le maunga, whatili. Tai nane le whale atua. E le whai titia lau fionga le fonga whtalai, le fio atu foi lau fionga, sui fonga whtalai. Ma le pane mamalu o le pale mene, ua tini tau wā i lea whamoe moe. Ma e le whai ngofie le sailinga o le nofoanga, e whai uai, le whalauloina o le anava le tātou malo, whalauloa whainga whawae mo le manuia o Samoa. O wā le tātou pale mene le nei, o le lava tātou te miritino whātasi mai na taita ia foi le atunu. Pa ia foi le malai o le toa ma le malai o le ava le fio el taitai o le itua ngai. Sunga ia tu le epa, ia ma le fionga i le safa pito na fia me manatu lea. Festau i le lei lea wha moe moe, ia ma le wha iu o le wha lau i loa le tātou malo i le itua atua. Mori ele nganga whaftai tele le talisapaia, ai mai se foi le paia, le mamalu maulunga o suiti nā, pule nou, tai nane tai te whono ma whai pule uma o e na awhio atu ma tala atu ao. E wha pula pula ma wha mala malama le anava le tātou malo. Ia o ngā tusa le tātou tala o le tupe le tala noa. Ia ma whainga wha vae manui a isi o tātou tino. E le ngate lea lau fionga le whongtala, i langona le nganga whanga e tia. Langa e tapua ia e Samoa o na whaiva i ainga. O aingo tupu, aingo nofo, aingo papa, aingo matama, tama ma aingo. O le fo ina maua le vai aso na te atu nei. Wa e le whaale le ngā furu a se tasi o ainga, ta ua le sia Samoa. Ainga sa mta wha. Yo lato whaiva lo filima le aingo mta afa. Ina ua e le whaale le ngā furu. E maua le nofo. Au tasi le filinga, au wa le wha moe moe. Sa moa la vaia wa umana tofi, wa iloa tama, wa iloa ainga. Ai manatu o le tātou te whono usu, i remwhai eino mi o mia whani wa le ale. Wa le maua sa moa a leise nu, a leise tupu. A lei fo se tupu, e leise nu. A pelo se tala wha malo atu. Pa i o le aingo ma ta awha inga o na ngafa, mo na paulo, mo na ngafa e fia, o na ngafa tau tupu. Ma ona ngafa tau tamali e malua ia Samoa. Ua whamalo le whai o le whaiva. O lo tāpua ia inga e fia o Samoa wālau tau whilinga. Ui o lea. Haftai le tua ua tau lau o le whamoe moe. O le mātou te talo fōi ma le whamanuia. E nei fōi vai tau. Ua no fōa tā vita. Wālau o fionga le tupu fia whamuina o papo. Ia o le whamanuia nā leitu o le tātou mota. Sanga ia e ai o le tai. Liuli wane a wale tō whinga o whirwhiri ai lau fionga le mtaafa. Ia o manu nao lo tūla i maivo le nei teimi. Tā ua, le whiri tupe toa mai ai whilinga Samoa i to tonu le tātou mota. Aisea, e malu i whafo, e malu i whale ainga, tai nane tupu mai, e malu ai le mota whono Samoa. Ia, o le mato whamanianga le nā, a tasi ma le whamanianga ingsa tupua, ma ingsa malia toa, ma ingo mavenga, sanga ia e ai o le tai o wale whamoe moe. A o usu le whono usu o Samoa, ia o lea ua a e malimanuia le whatama soa le inga, o le nai tu o le tātou a inga. Ia, whai fole mse leo lau fionga le whongwhtalai, a lo whangia e le atua le nei vai aso, whai walo whirima la tātou sanga iatu. Le ngata le pāle mene, whaurulunga mtanga luenga le malo,
Nane lato umo lo la lango wal pasia ino le tato talo tupe. Tato ape foe fatasi na ia e manuia va moe. Tainane fo i le paia o Samoa. Tato mafuta, tapo i mai Samoa i tafa e fio le radorangi msamo nei. Ia tu i mai ana muri papanga moutou tapo ia faiva o le parlemene. Ina ia e manuia. Sa matou fata mta watu le manuia le tato fono. Alo faftai, sa unua lo fionga le taitai un malo lo fionga le ripalemia, ia la atu le amanoa i le sue whawau sa unua. O fionga le fungtalai. Mana tu le au mai au na e asaina nga su o le tai au. Ave foi le mua ia manuvao le li inga mal faftai le tu le nei tai au. Mo e ta pa foi tu le ta fa manu yanga le tua e tau tai ele tato fontanga nei aso mana nei foi va yaso mana tu foi le o mo na e pai o fanua pa ia ole mota ya me se foi o fa fonga ta po ia si o tato o tunu ona ye le manatu ya ole ata se dua ye lo sa fo lauli nei ta ya e man foi le taimi fa wai se fa matalanga nei tu malo ina motu nga afaide fa la po tonga al mar si anga tau tise mai tau ina le tselenge se le ati na ina mar si anga fa fo wina mai lava le lima tau sanga wa tuna yatu ya nei te wa se la mai tau mala wa ai pe ya le ya se renew po se mar si anga fa fo wina ua mawhaiona whātu ina le lima tau sanga e pe ona tuana iatu. Ai tasi lea tūlanga tā ua tele. E pe ona whengai e neilo tātou a tunu uma le si tia mau lunga o tau al suau. Wa lea whai sā tau mawhai. Ia oa tu tau sanga e lua awhe tau se furu. Ua au sia le se laupasene o le maru sianga whawhauina. Peitai. Ua pau ma wa lalo ai le teminei o le fautuanga foi le tu atu de malo ia se sila tuto e le vaenga ta ua lea e foi no tau mwhai atu se tasi o vaenga e promote ele whaonga ina o nisi o awala wheo inga ina ia tu esero tato whalango lango i lunga o swa u mai fafo ia ono o mai lea i le whamana tu atu le tarasanga ale nei tu malo i le reito le tise mo maotau whaiwheau e au fia i foi ma lau mua o e kare sia pe o marua e a o moa e whapea foi ma me tisi i whare ula ia manisi o e kare sia o le tarasanga sa tu inatu sila toal malo le vaenga lea ono le reito lo yai fale o whaiwheau mai kare sia temin nei ia o lo tutusa ma le commercial rate a le tarasanga ia se tu sila e whetu na inga o tau le tise e te tauona o whatasi ma le consumer domestic rate ia o wao fale o lo nonofo pe a fio i foi pa io la whainga ruanga. E wharua ina foi nei tu malo se tasi o tau. Tau na whaisa komisi su e silsila le ngase o le whala boptonga o le IPC ia whapea foi le SPA ma le Samoa Shipping Corporation ia e whapopo atu ia i ma le tatou malai waalele foi leo le Regional Airport ia po le mai airport foi pe ona lau inoa ai. Awa e tele tupe alo tātou atunu sa whaarua i ianga aluenga te tele. Ona ua mai lea i le whale mai whai tu malo se tu malo ia manatu e ua whangongo tangi au fo nei mauta ia le taulanga langa pēr nei tu malo i lon whale mai o lea wau tātou moli mawina foi i tu waso whapē nei.
e tūlai mai ai le tangota o whio inga. Ia mai se foi o ni whaalawe lawe whanā tūra e tūlai mai lea taimi. Ia o ngā te le ai whare mai whai tū mālo. Ia peo no mātou te talo atu ai. Ia se alo whangia le mālo. Ia le tūtui atu pea ale nei tū mālo. I te whātino ina o lenga luenga tā ua. Awa ale manuia le ngata i tangata o sio tū mālo. Ia o nuu foi mafio anga tūra la tātui i au tawha. O mai tau ina le whātupu la ia pea. O whamai le pipisi. E ona moli mawina i le li poti ale. Tātou matanga luenga le whātu ngao. Le whau mo mia nisi masini fau e whao popo. Ai, o le ana watawa e maasani ono tātou whalongo ai. E siri le pui ai lo tonga fitia. O tele whalau i loa ua whatino. Ai pētai e whanoa noa e leo sawa e lalo no mera wha mai le pipis. O le mera se sila te toa malo. Ia po le atonu a le mea le tupu a le a foi se whainga ma whai ona fo ia nei whawhita out. O le mai tau nei tu malo. A sila e le tau o mea tau mawhai e nei. Watu se whateita inga. O tangota atu le niu nai lo le whangusua malie. O le tātou atu nuu foi e mātitiva. E liri whātangata i le mea tau ngofie. Ale ase whainga e mawhai ona promotai vaenga ia e pei ole. O le swawai ma le niu. La fionga le fonfetalai. Ia, maria whenua le sui o whala time samtau. Ia o lo tūlai mai la fionga le minstar so i fua malolo ina. Tu atu le manua lo fionga le minstar. La fionga sa ngutalawa se langona e whaalawa lawe alo o alon mafua. Peita iane ia o te lolo o tolu nei vaenga o le. Nei fo i mtanga luenga. O iaile saunoanga sui malu. Vanga mua tauno whailo atu i lau fionga e mais fo ile malo le tato usunga fono. O le whale mai o whala taimi samtau. Ua whaalua o na saili le whanua. Alua ile lua se lau afe ile tio te ke mwhai o na mautino pe te tau o na whai aise whale mai. I posi ufanga peita iane e vaia. O na toi lafo mai le i samatau. Ua afo fua le atala whiangai, peita iane, na te te ele a ingai hona le whanua. O le vaenga lona tolu lau fionga le whangwhitalai, e le fo ile se i lau sila fia i le a fionga i le suyo malu. No o mai se tasi o a ingai samatau, ua maua le whanua. Peita iane, sa fautua ina le matanga luenga. E o e toi whai se a ia ingai e mauti noa. E le ngata o le whanua tūmaoti, freehold land. Ai ia mawhai una saini mai eila fionga i le lātou whaipule, ma le tele unta mali. Ma o le ua mātou maua ina, o le vai ason te au nei, tātou e to ai tau nuu ai. O nana o mai fo i whanua, tuina atu i le mtanga luenga e pūle whanua ma fuanga whanua. E le o ngā tusa le suafa, ma le tūlanga tonu i ai le whanua, le whanua. Ia nasa fai fo isi na fautuanga. Ma lea lau o mai taimi nei. Ia lea lau ai le wha moe moe. E 2 miliona le tupe wha nganga o lo iai taimi nei. Ia mao lau anga lue mai ai. Ia le ila tau le tauna. Wha tasi ma le tatou mtanga luenga. Ina ia tala whianga i leile. Whale mai mo le tatou ai tu malo. Le vaenga lona lua ua taua e le fionga te sui mamalu i le NCT po whama i le pisi le mafua mai ai i le tatu o atu le whaino whatu ngā o manga i ato i loa lea i le whama toto. Lau fionga. O le tele i o ngā luenga whaasafua le tatu mtanga luenga pe iei le pen whaasa moa ma ua sila fia i tu malo taitasi o lo iai o latu whale mai. O lo whaipaanga i a whono whaavai ma whale mai whai tu malo. O lono wingo fon whawai iei tonu nu. Ia o lono wingo nu e tauna iei nisi o suyo komiti. La tuti whaanga i o inga le vaenga lea o le o e whaile fua le suka fua le toto. A whape mau atua maua e tele. Ia o na tu ula ia le fo mai
o le fomai na te whaia le whaiunga o nisi wa mai tō sivi pa peo sala whai. Au nisi fo tō sivi ua o mai tō tua mau tupu le mele na a whaftai le taulangalanga le fionga i le sui mamalu. Sa o lele lavalan saunoanga au te iloa e tā ua le niu tau mafa. E silofia, sa au le saunoanga le tātou taitai o le malo le fionga le pālemia. Varsunu tupu whanua mai le ele o Samoa, ele whaaleanga nu, o lona winga, e te tauna toa ini niu, pangalea, e lo telin tātou niu i ele ia. Mea na alela taun tā, ana se manula e tātou te ngā lulu e tuto niu, se manua la whai ngofia, tau ngofie, i tātou niu, mātou wai sa la whai tau ngofia niu, e lo whatau a foi, wai te aluatua e siautua, oi mau mail niu,